شاء الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله وما لم يشاء لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين وبعد قال muka surat 29 ilmumu di situ wa ba'du qala ilmumu sentiasa memanggilmu, tetapi engkau tidak mendengar panggilannya, kerana engkau tidak lagi memiliki hati. Dengarkanlah seruannya dengan telinga dan batinmu, dan terimalah perkataannya itu, kerana ia akan bermanfaat bagimu. Ilmu yang diamalkan akan mendekatkan kefahaman engkau terhadap sesuatu ilmu dan menghantarkan engkau menjadi hampir kepada al-haq. Jika engkau mengamalkan hukum ilmu yang pertama ini, maka akan tampillah untukmu ilmu yang kedua, sehingga engkau memiliki dua mata air yang mengalir menyirami hatimu dengan hikmah dan ilmu, zahir dan batin. Pada ketika ini, hendaklah engkau menjaga kesucian ilmumu itu dengan mengeluarkan zakatnya. Adapun zakat ilmu itu ialah engkau bantu saudara-saudaramu dan orang-orang yang memerlukan ilmu itu dengan ilmumu. Engkau sebarkan ilmu itu dengan jalan ta'lim dan dakwah, mengajak manusia kepada yang hak. Wahai hamba, barang siapa yang istiqamah, maka ia akan mempunyai kekuatan. Ingatlah firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Maksudnya, sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahalanya tanpa batas. Az-Zumar ayat 10. Makanlah engkau dengan hasil usahamu, dan janganlah engkau makan dengan agamamu. Bekerjalah engkau, makanlah dan bantulah orang lain dengannya. Pekerjaan orang-orang mukmin adalah setingkat dengan pekerjaan orang-orang yang benar, yakni as-siddiqin. Tiada bahagian bagi pekerjaan mereka kecuali dengan menyandarkannya kepada kaum fakir dan miskin yang sentiasa berharap. Mereka bercita-cita untuk melimpahkan kasih sayang kepada sesama makhluk, dan mereka menuntut redha Allah Subhanahu wa taala dan kecintaannya kepada mereka. Dengarlah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, "An-nasu 'ayalullahi 'azza wa jalla wa ahabbun nasi ila Allah 'azza wa jalla anfa'uhum li'iyalih." Maksudnya, manusia adalah keluarga Allah 'azza wa jalla, dan manusia yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala ialah yang paling bermanfaat kepada keluarganya. Para kekasih, yakni wali Allah, dalam kaitannya dengan pergaulannya sesama makhluk adalah orang-orang yang peka, bisu dan buta. Jika hati mereka sudah dekat kepada Allah, maka dia tidak akan mendengar sesuatu selain daripada Allah. Mereka terbebaskan kerana kedekatannya
Mereka tertutup kerana kehebatannya. Mereka memperolehi kenikmatan dan kecintaan di sisi kekasihnya. Mereka berada di antara keagungan dan keindahan. Mereka tidak menoleh ke kanan dan ke kiri. Mereka hanya mempunyai muka dan tidak mempunyai belakang. Mereka dilayani oleh manusia, jin, malaikat dan semua makhluk. Mereka dilayan oleh hikmah dan ilmu. Mereka diberi kekuatan dan anugerah. Mereka juga diberikan ketenteraman. Mereka makan daripada anugerahnya dan minum daripada air ketenteramannya. Mereka mempunyai kesibukan untuk mendengarkan perkataan makhluk. Mereka berada di suatu lembah, sementara makhluk berada di lembah yang lain. Mereka memerintah makhluk dengan perintah Allah dan melarang mereka dengan larangannya. Sebagai generasi penerus dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka lah ahli waris yang hakiki. Kesibukan mereka adalah mengembalikan makhluk ke pintu Allah Al-Haq. Mereka menyampaikan hujjah Allah kepada makhluk untuk menundukkan mereka, yakni para makhluk. Mereka meletakkan sesuatu di tempat yang layak. Mereka memberi kelebihan kepada orang yang memilikinya. Mereka tidak pernah mengambil hak-hak manusia. Dan mereka tidak pernah menuruti kehendak atau godaan hawa dan nafsu mereka. Mereka mencintai kerana Allah. Murka juga kerana Allah. Semuanya adalah untuknya, bukan yang lain. Di dalamnya mereka memperolehi bahagian. Barang siapa yang melakukan ini secara sempurna kerana dan kepada Allah, maka bermakna dia telah menemani Allah dengan sempurna. Dan mereka berhak memperolehi kesempatan dan kebahagiaan daripada Allah, serta dicintai oleh manusia, jin, malaikat, bumi dan langit. Kemudian kata musannif, wahai munafik. Alhamdulillah, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita melimpah rahmat Allah Subhanahu wa taala sekali lagi diberikan kesempatan untuk meneruskan pengajian kita merujuk kepada kitab kita Fathur Rabbani karya Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala. Mudah-mudahan kita dilimpahkan Allah Subhanahu wa taala rahmat, ilmu, sekaligus rasa dan perasaan berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan disiplin pengajian kita adalah pengajian kerohanian. Ya. Pengajian kerohanian dengan maksud kita belajar tentang satu bahagian daripada diri kita sendiri. Ya, bahagian rohaniah yang mungkin orang yang tak tahu dia pun tak belajar lah. Tak ambil peduli pun. Tapi alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala memberi sedikit pengetahuan kepada kita, menyebabkan kita tahu, kita faham bahawa seluruh hidup kita, ya, seluruh hidup kita yang sifatnya jasmaniah dipengaruhi oleh rohaniah kita sendiri. Nah, maksudnya jika rohaniah kita baik, rohaniah kita betul, rohaniah kita benar, maka akan menghasilkan kehidupan jasmaniah kita yang betul dan benar. Jika rohaniah kita salah, rosak dan sebagainya, maka akan menghasilkan jasmaniah kita, aktiviti hidup jasmaniah kita juga dalam keadaan rosak dan salah. Nah, itu adalah sebahagian daripada dasar pentingnya untuk kita memahami khususnya ilmu yang berkaitan dengan rohaniah ini. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menuntun kita. Mudah-mudahan barakah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melimpah kepada kita umatnya, dan mudah-mudahan barakah Maulana Mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala menjadikan kita hamba-hamba yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu. Amin ya rabbal alamin. Dan kita sedang masih lagi membincangkan majlis ketiga yang terkait dengan bahasa mudahnya ialah bagaimana sepatutnya kita hidup. Ya.
Itu dalam konteks bahasa yang mudah. Kita sepatutnya hidup macam mana? Hidup bagaimana? Apakah kita hidup dengan angan-angan yang macam-macam? Ataupun kita perlu hidup di atas kenyataan? Itu isunya. Daripada majlis ketiga ini. Apakah kita perlu hidup dengan angan-angan? Angan-angan begitu, angan-angan begini, angan-angan begitu, tak sempat nak capai apa yang diangan-angankan, mati. Kan? Mati dalam keadaan kita penuh dengan angan-angan dan tak berhubungan pun dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu satu kerugian. Nah, lagi satu, ataupun hidup kita berdiri di atas kenyataan. Dan maksud kenyataan itu adalah betul, benar, seperti mana yang dikehendaki oleh Allah dan yang diajarkan oleh baginda Nabi kita Muhammad SAW. Nah, pertanyaan ini pada dasarnya adalah pertanyaan yang mesti ada kepada setiap kita secara khusus dan secara umumnya adalah setiap orang-orang yang mengaku beriman, berislam dan berihsan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kita bimbang takut kita hidup tidak di atas kenyataan. Ya. Kita hidup di atas fata morgana. Bukan hidup di atas kenyataan. Dan ini merugikan kita. Merugikan masa kita. Ya. Padahal masa yang sebenar yang sepatutnya ada. Mungkin 50 tahun, mungkin 55 tahun, mungkin 60 tahun hidup kita. Seluruhnya perlu dihubungkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu yang sepatutnya. Tetapi ya, separuh daripadanya atau mungkin lebih daripada itu ya, telah kita gunakan, ini muhasabah ya, telah kita gunakan di atas hidup yang fata morgana, di atas hidup yang khayalan, di atas hidup yang imajinasi, di atas hidup yang bukan kenyataan. Nah, di sanalah mungkin kita 15 tahun saja cantiknya, bagusnya, eloknya. Mungkin kita 10 tahun saja. Mungkin kita 5 tahun saja. Mungkin kita 20 tahun saja. Yang lain-lainnya semua penuh dengan lara, sia-sia dan tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Nah, jika begitu, berarti kita perlu menyesalinya. Kita perlu merasakan kerugian masa yang telah lalu. Kita perlu merasakan betapa ruginya kita ya, dalam satu jangka masa yang begitu panjang, sedangkan tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kekesalan kita itu mengundang rahmat Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita bersungguh-sungguh, ya, bersungguh-sungguh menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Dan seperti mana kita sebutkan tadi, kita masih lagi berbincang bagaimana untuk kita hidup beraktiviti di muka dunia ini ya, dengan terus berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala ya. Nah, itu yang sedang kita bincangkan. Nah, sampai di kita sambung tadi, musannif rahimahullah taala bercakap dengan kita tentang apa ya? Tentang ilmu. Ya. Nah, sama ada musannif mau menyatakan bahawa ilmu itu adalah asas penting dalam urusan kerohanian kita dan urusan berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun musannif mau menyatakan kepada kita ya, ilmu itu adalah sesuatu yang akan menerangkan perjalanan hidup kita. Dalam arti kata yang lain, kita tidak teraba-raba di dalam gelap kehidupan. Ya. Kita tidak teraba-raba di dalam gelap kehidupan, bahkan kita hidup dengan ilmu yang menyuluh, yang memandu perjalanan kita betul sampai ke tujuan ya, yang kita sebutkan dalam prosesnya. Tujuan hidup kita adalah untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Nah, jadi untuk tujuan itu, maka ilmu menjadi asas, ilmu menjadi dasar yang paling penting. Nah, soal kita dapat merasakan penting atau tidak, nah itu terserah kita.
Ya, masih ramai orang, masih ramai manusia, masih ramai umat baginda Nabi Muhammad SAW akhir zaman ini yang tidak merasakan pentingnya ilmu. Dengan khususnya ilmu yang menjadi jambatan, ilmu yang menjadi wasilah yang menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Secara umumnya disebut ilmu agama, gitu kan? Dan ilmu agama itu adalah ilmu tentang iman, tentang Islam, tentang ihsan. Nah, tidak ramai yang peduli. Kalaupun peduli, peduli tentang hal-hal yang lain. Peduli tentang macam mana mau jadi bomoh Melayu dunia. Kan? Peduli tentang ya, macam-macam tentang kan. Kalau sekarang ini kalau kita pandai silat, nah kita buka ilmu silat, nah ramai bang yang mau belajar silat. Kan? Sisi lain kalau kita pandai kita buka ilmu tentang saham, nah ramai bang. Kan? Kita buka lagi ilmu tentang itu, tentang ini. Kalau kita buka ilmu tentang menikah banyak lagi ramai bang. Nah, jadi apa? Nah, dalam keadaan-keadaan tertentu, nah, manusia mungkin mengambil ilmu, tetapi tidak lebih daripada ilmu alat, gitu kan? Nah, mengabaikan juga ilmu yang kita istilahkan sebagai dasar. Nah, justru kita bertegas bahawa sesiapapun yang tidak sempurna pengetahuan dasar ataupun ilmu dasarnya, maka tidak sempurna imannya, tidak sempurna Islamnya, dan tidak sempurna ihsannya. Ya, ini penegasan yang telah diberikan oleh para ulama. Nah, justru siapapun kamu, siapapun kita, ya, keadaan apapun kita, pangkat darjat apapun kita, wajib belajar, wajib memahami secara sempurna yang namanya iman, Islam dan ihsan. Siapapun kita. Nah itu. Ya. Mudah-mudahan ini menjadi satu tahqiq, menjadi satu hujah yang kuat bagi kita untuk kita berpegang. Ya. Nah, kita sambung kata musannif rahimahullah ta'ala. Ilmumu sentiasa memanggilmu. Nah, justru apabila kita berilmu, ya kan? Bagaimana kita berilmu? Macam mana kita boleh berilmu? Nah, kita ber itu kata kerja. Beriman, berislam, berihsan. Nah, bagaimana kita boleh beriman? Nah, kita artinya kita bertindak untuk beriman, betul kan? Bagaimana kita boleh menjadi Islam? Nah, kita berislam, artinya kita bertindak untuk mempraktikkan apa-apa yang diajarkan oleh Islam, betul kan? Bagaimana kita berihsan? Berarti kata kerjanya di situ, ada tindakannya. Nah, sama saja, berilmu. Nah, ada tindakannya. Ya, ada tindakannya yang perlu yang perlu dibuat. Ya. Nah, sebab itulah para ulama membincangkan tentang adab ilmu. Ya kan? Nah, kalau kita dalam konteks dasar, kita bercakap secara dasar, ada 3 yang perlu diperhatikan. 1, musalsal. Yang kedua, talaqqi. Dan yang ketiganya adab. Nah, ini selesai, ini yang diperhatikan secara khusus. Ya. Maka secara adabnya yang paling besar adalah meletakkan diri kita di posisi yang patut dengan rasa dan perasaan kita. Maksud meletakkan diri di sini, adab ya. Ini kita keluar cerita adab. 1, memposisikan diri. Ya, memposisikan diri nomor 1. Itu nomor 1. Adabnya. Ya. Apa maksud memposisikan diri? Maksudnya kita meletakkan diri kita di satu posisi daripada 3 posisi. Ya, kerana ada 3 posisi saja. 1, ulama. Yang kedua, alim. Yang ketiga, awam. Nah, jadi ulama, alim, awam. Awam ini terkait dengan jahil lah, gitu ya. Terkait dengan jahil. Nah, itu posisi. Nah, kita memposisikan diri kita di mana? Nah, itu yang penting. Ya. Ketika kita hadir untuk ilmu,
ketika kita hadir untuk belajar, nah adab ini perlu dipegang. Dimanapun, keadaan manapun, situasi apapun, ya, adab ini perlu dipegang. Memposisikan diri, adab yang paling besar ya dalam konteks ilmu yang kita sebutkan, adab yang paling besar adalah memposisikan diri kita. Nah, Mizi, kau memposisikan diri kau di mana ketika kau datang ke pondok kami untuk belajar? Bukan ulama kah? Ulama bah. Nah, kenapa kau memposisikan diri di awam? Hah? Karena saya sedar diri saya, begitu? Hah? Betulkah? Okey. Jadi Mizi dengan penuh sedar diri, maka dia memposisikan dirinya di posisi orang awam. Walaupun dia pada hakikatnya ulama sudah. Ya? Atul, memposisikan diri kau di mana? Ketika kau datang belajar di sini. Awam. Kenapa kau memposisikan diri kau sebagai orang awam? Kenapa? Kau sedar. Nah, jadi pengaruh sedar diri itu penting kan? Nampak kan? Nah, jadi inilah perkara yang paling besar. Ya, ketika kita membawa diri kita untuk belajar dalam konteks adab yang sedang kita bincang. Itu kan? Nah, kalau kau ulama sekalipun, kau mau berada di dalam majlis mana-mana majlis ilmu, maka kau perlu memposisikan diri kau sesuai dengan majlis ilmu itu. Faham tak? Nah, baru kita akan dapat ilmu. Jelas kan? Itu di antaranya. Okey, boleh sebut itu bukan apa ya. Walaupun banyak lagi adab-adab yang lain sebenarnya. Ya. Jadi kalau adab-adab yang lain itu kadang-kadang dilihat dari sudut mana? Dari sudut hadis Nabi SAW, kun aliman au muta'alliman au mustami'an au mu'ibban. Wala takun khamisan fatahlik, dan satu hadis lagi wala takun khamisan fatahlika fid dunya wal akhirah. Nah, diukur adab itu diukur dengan hadis tersebut. Di mana hadis tersebut mengatakan jadilah kamu orang alim, seperti orang yang berilmu gitu kan. Nah, mana mungkin tiba-tiba jadi alim saja. Nah, jika tidak mungkin jadi orang alim terus, nah jadilah orang yang menuntut ilmu. Nah, posisi keduanya menuntut ilmu. Posisi ketiganya mendengar ilmu, posisi keempatnya kasih kepada ilmu, gitu kan? Nah, setiap posisi itu menggambarkan kepada kita adabnya. Jelas kan? Dalam kitab Ta'lim Muta'alim, musannifnya menggambarkan adabnya berdasarkan kepada hadis itu. Nah, ada di sana ya, pada hadis itu ada di sana pertama alim. Pertama jadi alim, kedua jadi penuntut. Ketiga jadi pendengar. Keempat, jadi kasih ataupun suka kepada ilmu. Dan jangan jadi yang kelima. Yang kelima ini jangan. Ya. Dan hadis yang mengatakan yang kelima inilah celaka. Jadi celaka di dunia dan akhirat. Nah, jangan jadi orang yang celaka di dunia dan akhirat. Siapa? Yang kelima ini. Siapa yang kelima ini? Yang kelima ini ilmu pun dia tidak suka, dengar ilmu pun tidak, penuntut ilmu pun tidak, alim pun tidak. Itulah yang kelima. Nah, yang kelima ini disebut oleh Nabi SAW celaka di dunia, celaka di akhirat. Nah, jadi kita tidak membincangkan ini. Yang kita nak bincang yang ini. Alim, penuntut, pendengar, suka. Tidakkah yang namanya menuntut ilmu, yang namanya belajar itu, contohnya kita katakan pendengar, datang untuk mendengar ilmu. Tidak bolehkah diklasifikasikan sebagai penuntut ilmu? Nah, kalau boleh diklasifikasikan sebagai penuntut ilmu, maka hadis tidak datang dalam bentuk fakta begini. Kan? Hadis datang sebagai alim atau penuntut ilmu. Begitu saja, betul kan? Nah, sedangkan hadis ini datang dengan bentuk yang soreh, dengan bentuk yang ma'ruf. Penuntut ilmu lain sifatnya, pendengar ilmu lain sifatnya, suka kepada ilmu lain sifatnya. Nah, di sinilah para ulama mengatakan bahawa penuntut ilmu itu ada syarat. Ada syarat-syaratnya. Begitu kan? Nah, kita bercakap tentang penuntut saja, yang lain kita perhatian sisi saja, ya. Jadi penuntut ilmu itu ada syarat-syaratnya. Jika tidak, mana mungkin
hadis Nabi datang dalam bentuk yang begitu fakta. Ya kan? Cukup memadai Nabi sebut, jadilah kamu orang alim atau jadilah kamu penuntut ilmu. Ya. Misalnya, kalau begitulah Nabi sebut hadis, nah berarti pendengar ilmu itu adalah penuntut ilmu, suka kepada ilmu itu adalah penuntut ilmu, gitu kan? Nah, sedangkan dengar ilmu bukan penuntut, suka kepada ilmu bukan penuntut, apalagi yang kelima itu, yang celaka itu, ya kan? Jadi yang penuntutnya apa? Yang penuntutnya mesti ada sifat-sifat menuntut ilmunya. Begitu. Jelas ke? Nah, para ulama mengatakan sifat menuntut ilmu itu banyak. Tapi yang lazim disebutkan adalah mempunyai catatan. Dengan yang lazim disebutkan, mereka mempunyai catatan. Mereka mempunyai dhabit. Mereka mempunyai rujukan. Mereka sentiasa bermuzakarah, mereka sentiasa bermulazamah. Muzakarah artinya perbincangan, mulazamah artinya menjadikan pertuturan ilmu itu kebiasaan. Ya, jadi bercakap tentang ilmu, ya kan? Sambil ikat bata dia bercakap tentang ilmu. Kemarin ku mengaji, ku dengar ini, ku dengar gini, ku dengar ini, ku dengar ini, begini. Sambil makan pun cakap begitu juga, kitab ini sebut begini. Itu mulazamah namanya. Kan? Ini sambil ikat bata cerita awek. Sambil macam-macam kalau mau cerita. Contoh. Itu bahagian-bahagian kecil. Okey. Jadi, Walid bercakap semula tentang ini untuk apa? Supaya kita memahami satu sisi pandang, ya. Satu sisi pandang yang penting. Pertama terkait dengan ilmu sendiri. Berdasarkan kepada sabda Nabi SAW. Kun aliman. Ya, kamu dituntut menjadi alim. Nah itu. Ya, menjadi ulama itu fardu kifayah. Tapi menjadi alim itu sepakat para ulama bahawa ianya fardu ain. Ya, menjadi alim sepakat para ulama menjadi fardu ain. Jelaskah? Nah, ulama itu saja yang fardu kifayah. Jelas? Nah, jadilah kamu alim. Nah, jika tidak dapat menjadi alim, kita jadi penuntut ilmu dengan syarat-syaratnya tertentu. Betul kan? Nah, itu sekurang-kurangnya. Kan? Dan lebih-lebih lagi adalah menyelamatkan kita di dunia dan di akhirat. Gitu kan? Okey. Jadi balik kita kepada ilmu sentiasa memanggilmu. Nah, setelah ia menjadi ilmu kepadamu. Begitu, mubtada' mahzufnya. Ya, berdasarkan kita sambung di sini. Kalau kita dari teks atas, nah, itu jelas sudah. Ya. Ilmumu sentiasa memanggilmu. Setelah kita mendapat ilmu. Mendapat ilmu artinya apa yang kita dengar, apa yang kita belajar, itu menjadi ilmu kepada kita. Ya, Walid sebut sudah kepada kita semua, ya, bukan semuanya jadi ilmu. Yang kita dengar ini adalah maklumat. Kitab yang kita rujuk ini adalah maklumat. Ilmu nantinya, apa saja maklumat yang masuk ke akalmu, diproses oleh akalmu dan tersimpan di dalam hatimu, nah itu baru ilmu. Kerana itulah baginda Nabi SAW menyebut al-ilmu fis sudur. Ilmu itu di dada. Dada maksudnya di dalam hati. Faham tak? Nah. Jadi kita perlu menyedari itu dan perlu berdiri di atas kenyataan juga, Ilmu bukan di kitab. Betul kan? Nah, al-ilmu laisa fil kutub. Ilmu bukan di kitab, tidak di kitab. Kalau di kitab itu maklumat. Nah, selama ia maklumat, selama mana ilmu itu sebagai maklumat bukan menjadi ilmu kepada kita, di kitablah, ya, di akal kita semata-mata belum menjadi ilmu kepada kita. Nah, itulah yang menyebabkan kita menjadi orang-orang yang was-was. Tahukah? Menyebabkan kita jadi orang yang was-was. Tahu was-was? Dengar Wahabi jadi Wahabi. Dengar Syiah jadi Syiah. Ya, dengar apapun boleh mempengaruhi dia. Kenapa? Kerana dia berada di posisi was-was. Posisi tidak sampai kepada yakin dengan apa yang dia faham, dengan apa yang dia pelajari. Faham tak? Nah itu. Okey, jadi apabila engkau berilmu, maka ilmumu sentiasa memanggilmu. Kemarin kita berbincang tentang itu. Kita sebut tentang itu kan. Kemarin dulu kah? Nah itu
karamahnya ilmu. Ya. Rasa tidak ekstrim kalau Walid katakan itu karamahnya ilmu. Ya, guru-guru kami selalu menyebut itu. Syekh-syekh kami selalu menyebut tentang karamahnya ilmu. Karamah artinya kemuliaan. Dan kita menyadari bahawa semua yang terkait terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala mempunyai kemuliaannya tersendiri. Semua. Ya. Baik namanya ilmu, baik namanya taubat. Nah, kemarin kita bincang tentang taubat, gitu kan? Nah, taubat itu sendiri ada karamahnya. Apalagi ilmu. Taubat itu bahagian daripada ilmu, gitu kan? Nah, kalau taubat itu ada karamahnya, orang-orang yang bertaubat akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala karamahnya. Nah, apalagi ilmu. Paham enggak? Nah. Nanti kita belajar lagi, Pak. Bahawa orang-orang yang berilmu itu akan diberi khidmat oleh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nanti kita belajar tentang itu. Okey? Nah. Jadi apabila engkau berilmu, ilmumu sentiasa memanggilmu. Ya, sentiasa memanggil kita. Ini yang Walid sebutkan kepada Walid cakap sudah ya. Ini yang Walid katakan komunikasi rohani, ya. Komunikasi rohaniah. Sebut sudah. Ya, dasarnya adalah komunikasi rohaniah. Diri kita, ya, Allah Subhanahu wa taala. Nah, sama ada kita bercakap komunikasi kita dengan Allah, Allah berkomunikasi dengan kita. Nah, berdasarkan kepada Al-Quran, surah Asy-Syam, ayat berapa? Ayat 9. Asy-Syam ayat 9 ya. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nah, Allah berkomunikasi dengan kita. Ya. Fa'alhamaha, maka kami ilhamkan kepada diri kita, fujuraha, mana yang buruk, wa taqwaha, mana yang baik. Nah, Allah sentiasa bercakap dengan kita, ya, mana yang baik, mana yang buruk, mana yang baik. Itu kan? Dalam arti kata yang lain, Allah SWT sentiasa memberitahu kita, ini bagus, ini tidak bagus, ini baik, ini tidak baik. Nah, Allah memberitahu kita mediumnya, ya, mediumnya adalah ilham. Nah, ilham itu apa? Ilham itu adalah akal, ya, akal kita, ya, akal yang bersih, ya, akal dan hati yang bersih. Nah, kalau ditanya ilham itu apa? Ilham itu adalah akal dan hati yang bersih. Ya. Medium, sebagai medium ya. Akal dan hati itu adalah alat. Akal dan hati yang bersih daripada kotoran-kotoran yang kita sebutkan syiriknya, apa lagi? Nifaknya, fasiknya, ya. Akal dan hati kita yang bersih daripada kotoran-kotoran, satu, syirik, kedua, nifak, dan ketiga, fasik, ya. Akal yang bersih daripada kotoran-kotoran ini, maka akal itu mampu berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah berkomunikasi dengan diri kita. Nah, konsep komunikasinya adalah melalui Allah berkomunikasi melalui ilham dengan kita. Okey? Jelaskah? Okey. Nah, sekarang ilham itu apa? Ilham itu akal dan hati sebagai objek untuk dilihat ya. Hakikatnya ilham itu adalah subjektif. Ya. Ilham ini adalah sesuatu yang subjektif, bukan boleh ditunjuk. Ya. Nah, tapi kita gunakan objektif ini, akal dan hati itu sebagai tempat, sebagai mediumnya, ya, untuk apa? Nah, untuk komunikasi ilham itu. Nah, sekarang melalui apa Allah berkomunikasi? Ilham itu mediumnya. Nah, melalui ilmu. Ya. Nampak? Ya, di akal dan di hati kita itu ada yang namanya ilmu. Ya. Nah, nantinya seolah-olah Allah Subhanahu wa taala berkomunikasi dengan kita melalui ilmu, kemudian pergi kepada ilham. Seolah-olahnya begitu. Nah, ini gambarannya supaya kita faham. Ya. Allah berkomunikasi dengan kita ya melalui ilmu, ya. Ilmu masuk kepada ilham kita dan masuk kepada diri kita. Ya. Nah, kemudian nantinya ilmu ini juga akan mencetuskan idea baru kepada akal kita.
Ya. Ilmu ini nanti mencetuskan idea baru kepada akal kita. Kalau dulu idea kita begini. Nah, sekarang idea baru kita begini. Ya. Kalau dulu idea kita belajar pun janji ku sembahyang sudah bah dulu. Ya. Nah, sekarang idea baru kita, tidak boleh bah itu ku tidak tahu, ini ku tidak tahu, itu ku tidak tahu, ini ku tidak tahu. Begitu kan mesti? Nah, itu idea baru. Konsep. Boleh nampakkah? Nah, okey. Jadi katanya, ilmumu sentiasa memanggilmu. Nah, jika itu keadaan kita, ya, jika keadaan kita begini ya, tadi boleh sebut sudah, Allah berkomunikasi dengan kita, ya, mediumnya adalah ilham. Jadi melalui apa? Melalui ilmu, kemudian ilham akan merubah akal dan hati kita, ya. Jika inilah keadaan kita, nah ilmumu sentiasa memanggilmu. Artinya apa? Arti melalui ilham itu dan melalui ilmu yang ada pada akal dan hati kita akan mencetus idea baru. Nah, idea baru itulah yang kita gunakan, kita sebut sebagai memanggil kita. Ya. Satu sisi pandang kita panggil idea baru. Nah, pada hakikatnya idea baru itulah yang memanggil kita. Faham tak? Ini ada orang telefon Walid tadi. Tengah hari tadi. Daripada Penang. Mau datang mengaji. Daripada pulau sana. Walid tanya, kenapa di sana tidak ada orang mengajar kah? Di Penang sana. Dia kata ada. Tapi habis itu kenapa mau datang sini jauh? Kan? Nah, dia cakap, dia tidak pernah dengar mengajar seperti kita mengajar. Nah, itu alasan. Faham tak? Nah, dia tengok YouTube barangkali, dia tengok kita punya video barangkali. Nah, kita mengajar begitu, cerita-cerita sini, cerita di situ, cerita. Dia tidak pernah tengok orang mengajar begitu. Nah, dia minat untuk belajar cara seperti kita ini. Faham tak? Nah, itu bukan idea baru kah? Faham tak? Nah, idea baru itulah yang mendorong kita, betul? Nah, itulah yang kita kaitkan dengan memanggilmu. Faham tak? Nah, jadi ilmumu sentiasa memanggilmu. Ya? Jelaskah? Nah, dia panggil kita. Nah, dalam kata mudahnya, panggil kita buat baik. Terus baik, terus baik, terus baik, terus baik, terus baik. Sesuai dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sesuai dengan apa yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Ya. Mai ke depan sikit, mai ke depan sikit. Tolong mai ke depan sikit, dah penuh dah. Stadium kita penuh. Sekejap lagi penonton-penonton hak mai daripada tak boleh masuk penuh. Mai. Tak apa duduk kat ni, tak apa. Yalah, hal buat. Mai depan, hang jangan duduk depan pintu pit. Okey. Nah, itu maksud ilmumu sentiasa memanggilmu, ya. Menjemput kita kepada kebaikan-kebaikan, ya. Mengajak kita kepada kebaikan-kebaikan, menyedarkan kita tentang kekurangan-kekurangan. Nah, itu sifat ilmu sentiasa memanggil kita. Tetapi engkau tidak mendengar panggilannya. Nah, boleh jadi saja kita yang tidak mendengar panggilan ilmu itu, ya. Kita kaitkan panggilan ilmu kan? Pada hakikatnya itu adalah panggilan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, pada hakikatnya itu adalah panggilan Allah kepadamu. Itu adalah jemputan Allah Subhanahu Wa Taala kepadamu. Ya, pada hakikatnya. Tetapi kerana kaitan Allah dengan diri kita. Nah, melalui ilmu Allah Subhanahu Wa Taala menjemput kita melalui ilmu. Nah, datang ke ilham kita. Kemudian ilhamlah yang akan menterjemahkannya kepada akal dan hati kita. Idea baru yang kita sebutkan tadi. Itu kan? Nah, jadi Allah sentiasa memanggil kita melalui ilmu, melalui ilham, begitu kan? Tetapi engkau tidak mendengar panggilannya. Nah, yang mungkin terjadi, kita yang tidak mendengar panggilan ilmu atau panggilan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa kita tidak mendengar? Kerana engkau tidak lagi memiliki hati.
Kerana kita tidak lagi memiliki hati. Nah, apa maksudnya di situ? Nah, maksudnya mudah saja, Pak. Kerana rasa dan perasaan. Hati ai rasa dan perasaan kita. Nah, itu kan kita belajar sudah. Rasa dan perasaan itu advance ya, daripada sifat hati itu sendiri. Nah, jadi katanya, karena engkau tidak lagi memiliki hati. Nah, maksudnya engkau tidak lagi memiliki rasa dan perasaan yang hidup. Itu kan? Hati ada 3 tahap. Sama saja, Pak. Rasa dan perasaan kita pun ada 3 tahap. Ya. Nah, rasa dan perasaan daripada hati. Kita advance sikit menggunakan istilah rasa dan perasaan. Nah, kalau hati saja itu mungkin gambaran-gambaran asas saja. Nah, ada 3 tahap. Hati atau rasa dan perasaan. 1, hidup. Yang tafsirannya nanti segar, ya, sihat, kuat dan sebagainya. Ya, tafsirannya, itu tafsirannya. Nomor 2, sakit. Nah, ini lemah, ya, tak bermaya, lemah, tak bermaya, apa lagi? Tafsirannya nanti berbagai. Ya, yang ketiganya mati. Nah, ini kita pinjam Imam Ghazali ya. Nah, yang mati inilah apa? Tidak merasakan apapun. Nah, termasuk tidak merasakan dosa kah, pahala kah, syurga kah, neraka kah, apakah? Nah, dia tidak ada rasa. Nah, itu hati yang mati. Hal ini disepakati oleh para ulama. Nah, bukan kita mereka-reka ya. Disepakati oleh para ulama ahli-ahli kerohanian. Nah, mereka mengatakan bahwa hati yang mati itu tandanya adalah tidak merasakan berdosa pada perkara dosa. Begitu. Ya. Tidak merasakan berdosa pada perkara dosa. Nah, ini berarti dia tidak heran dengan yang apa ya, agama mengatakan berdosa, nah dia tidak heran. Nah, sampai-sampai kalaupun orang cakap dengan itu berdosa, nah dia lagi syok dengan. Paham enggak? Itu tanda hati yang mati. Sepakat para ulama. Ya, boleh dilihat mana-mana saja kitab yang membincangkan tentang itu. Ya. Nah, takut-takut kita pun sampai keadaannya begitu. Ya. Masya Allah. Berdosa kita tidak rasa berdosa. Salah di sisi Tuhan, salah di sisi kita tidak rasakan apa-apa. Kita cuma rasakan apabila hal itu terkait dengan kita. Rugi kah misalnya? Nah, itu kita sangat-sangat terasa. Betul kan? Nah, orang kutuk-kutuk kita kan? Nah, itu kita sangat-sangat terasa, Pak. Nah, tapi yang namanya berdosa kita tidak rasakan apapun. Paham enggak? Nah, itu tandanya mati hati kita. Tanda mati rasa dan perasaan kita. Jelas? Nah, okey. Jadi katanya ilmu sentiasa memanggil kita, berarti Allah Subhanahu wa taala sentiasa berkomunikasi menjemput kita kepada kebaikan-kebaikan. Tetapi engkau tidak mendengar panggilannya, yang menjadi masalah kita yang tidak mendengar. Kenapa kita tidak mendengar? Kerana hati kita mati. Kerana rasa dan perasaan kita mati. Wa ya'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memelihara kita. Ya. Dengarkanlah seruannya. Nah, kemudian musannif, mursyid kita menganjurkan kepada kita, dengarkanlah seruannya dengan telinga dan batinmu, katanya. Nah, oleh itu, wahai hamba-hamba Allah, wahai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai orang-orang yang inginkan kebaikan, hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, inginkan keselamatan di dunia dan di akhirat, dengarkanlah seruannya. Nya siapa? Nya Allah dan ilmu. Ya. Nah, kita sebut begitu dulu. Walaupun pada hakikatnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita kaitkan dengan ilmu kerana kita bercakap topik ilmu di situ. Ya. Dengarkanlah seruannya, ai Allah dan ilmu, ataupun Allah
melalui ilmu. Mau dengar dengan apa? Katanya telinga dan batinmu. Nah, setengah kitab bilang telinga batinmu saja. Tidak perlu dan di situ. Ya. Dengarkanlah seruannya dengan telinga dan batinmu. Jadi kita pun sama saja, kita ambil yang mudah. Dengar dengan telinga batinmu. Nah, telinga batin itu berada di mana? Berada di akal, berada di hati, atau rasa dan perasaanmu. Ya, nah itu bilang telinga batin. Telinga rohaniah. Batin-batin itu kan rohaniah. Nah, telinga rohaniah. Nah, artinya apabila hati kita mati, berarti matinya batin kita, berarti pekak kita kan? Nah, itu maksudnya. Tidak dapat mendengar. Dan sememangnya begitu, Pak. Ya, sememangnya begitu. Ada dalil Al-Quran yang menyebut tentang itu. Ya. Apa yang kita baca? Walakin ta'ma fis sudur. Gimana? Bukanlah yang buta itu mata mereka, tetapi yang buta itu apa yang di dalam hati mereka. Ada ayatnya, Mek? Walakin ta'ma fis sudur. Nah, ayat mula tak ingat. Surah. Tak ingat. Yang mau jam. Fa innaha la ta'mal absar. Maka sesungguhnya bukan yang buta itu bukan mata mereka, bukan pandangan mereka. Walakin ta'ma ma fi walakin ta'mal qulub. Tapi yang buta itu hati. Fi sudur kan? Allati fi sudur. Tetapi yang buta itu hati yang berada di dalam dada. Nah, terus-terus Allah sebut hati buta, kan? Nah, surah apa? Surah Al-Hajj. Itulah duk puasa Al-Hajj pada kemarin baca surah Al-Hajj. Kan? Surah Al-Hajj ayat 46. Nah, dhabit saja di situ. Allah, ya Allah. Jelas ya, jelas ya. Nah, dan terimalah perkataannya itu, dan terimalah perkataannya itu, perkataan siapa? Allah melalui ilmu. Ya. Perkataannya ay Allah melalui ilmu. Mediumnya ilham, ya. Kerana ia perkataannya itu kerana ia perkataan. Ya. Karena ia perkataan ai seruan. Nah, terserah kita saja. Kalau perkataan itu nanti mungkin ada keliru, ya. Kalau seruan itu lebih bagus. Dan terimalah perkataannya ai seruan itu karena ia seruan akan bermanfaat bagimu. Nah, karena ia seruan Allah Subhanahu wa taala itu tadi akan bermanfaat bagimu. Nah, sangat bermanfaat bagi kita. Ya kan? Kalau sudah Allah Subhanahu wa taala menyeru kita dengan fa'alhamaha fujuraha, mana yang baik, mana yang buruk, mana yang bagus, mana yang tidak bagus, mana yang benar, mana yang salah. Nah, kalau sudah begitu, berarti perkataan itu, seruan itu sangat bermanfaat bagimu, sangat bermanfaat bagi kita. Tinggal kita saja tidak tahu menilai manfaatnya. Mungkin kerana buta. Peka, ya, buta dan pekaknya apa tadi? Hati kita. Atau rasa dan perasaan kita. Allah. Ilmu yang diamalkan akan mendekatkan kefahaman engkau terhadap sesuatu ilmu. Nah, kemudian ilmu itu perlu diamalkan. Nah, itu apa ya? Kita belajar sudah daripada mana? Futhul Ghaib pun kita belajar. Ya, kemudian Mukasyyafatul Qulub pun kita jumpa sudah. Bahwa ilmu itu perlu diamalkan. Nah, seolah-olah dibilang apa ya? Kait apa? Ilmu dengan amal itu kembar katanya. Kembar yang tidak boleh dipisahkan. Ya.
Jadi, ilmu dengan amal. Khususnya ilmu yang kita bincangkan sebagai, yang kita sebutkan sebagai dasar itu kan. Nah, ilmu iman. Satu-satunya ilmu yang kita amal terus daripada kita sedar diri sampai mati. Itu namanya ilmu iman. Ya, dalam tidur pun kau perlu beramal dengannya. Walaupun namanya tidur. Betul kan? Nah, apalagi dalam semua hal. Nah, itu ilmu iman. Kemudian ilmu Islam. Nah, itu pada keadaan-keadaan tertentu. Ya. Kenapa? Karena perkara Islam ini disebutkan oleh para ulama, perkara Islam ini adalah perkara yang telah ditetapkan dan sesuai dengan waktu-waktunya. Contoh, ya, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya salat itu difardukan, diwajibkan kepada orang beriman pada waktu-waktu tertentu, gitu kan? Nah, kau tidak boleh merubah solat subuh itu kepada solat zuhur. Melainkan kau sembahyang subuh pada waktu zuhur. Macam aku kadang-kadang. Ya. Misalnya. Jadi, merubahnya tidak boleh. Kenapa? Karena mauquta. Betul? Ya. Begitu juga puasa Ramadan. Kau tidak boleh ubahnya kepada Januari. Kau tidak boleh ubah kepada bulan-bulan lain selain daripada Ramadan. Betul kan? Nah, kenapa? Karena mauquta. Nah, itu terkait dengan apa? Dengan Islam. Betul kan? Nah, begitulah kiasan kepada yang lain. Jelaskah? Nah, yang penting kita memahami konsep beramal dengan iman bagaimana. Dengan Islam bagaimana. Dengan ihsan bagaimana. Nah, itu yang penting. Nah, semua itu datang daripada pengajian. Datang daripada ilmu. Ya. Nah, jika tidak, kita pun tidak tahu mau beramal iman dengan bagaimana mau beramal dengan iman. Bagaimana mau beramal dengan Islam. Bagaimana mau beramal dengan ihsan. Nah, kita pun kebingungan begitu kan. Okey. Ilmu yang diamalkan akan mendekatkan kefahaman engkau terhadap sesuatu ilmu. Jadi, kalau kau amalkan ilmu iman, nah nanti akan memahamkan kau tentang iman. Betul kan? Jika kau amal ilmu Islam, nah nanti akan memahamkan kau tentang Islam. Nah, jika kau amal ilmu ihsan, nanti akan memahamkan kau tentang ihsan. Nah, begitu maksudnya. Dan menghantarkan engkau menjadi hampir kepada al-haq. Yang penting 3 ilmu dasar yang kita sebutkan tadi. Ya, yang kita sudah fatwakan sudah wajib fardu ain ke atas setiap orang yang mukallaf. Ya. Setiap orang yang mukallaf fardu ain belajar. Nah, 3 ilmu yang kita sebutkan dengan ilmu dasar. Nah, ketiga-tiga ilmu itulah yang akan menghantar engkau menjadi hampir kepada al-haq, yang akan menghantar kita menjadi hampir atau semakin hampir dengan al-haq. Ay Allah subhanahu wa ta'ala. Ay Allah azza wa jal. Nah, jelas sudah. Nanti kalau ditanya, ilmu apakah yang menghantarkan kita untuk hampir dengan Allah? Nah, jawabnya iman, Islam, ihsan. Pada abad sebelum abad ketiga Hijrah. Nah, selepas abad ketiga Hijrah, nah iman, Islam, ihsan itu diletakkan satu nama khusus. Ya. Namanya apa? Iman namanya tauhid. Islam namanya fiqh. Ihsan namanya tasawuf. Nah, itu semua berlaku selepas abad ketiga Hijrah. Berarti selepas 300 tahun. Selepas 300 tahun kewafatan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setengahnya bilang begitu. Setengahnya lain mengatakan selepas 300 tahun hijrah. Nah, berarti masuk ke era 300 tahun hijrah. Nah, barulah ilmu-ilmu itu disepakati dengan nama tersendiri, nama khas. Orang bilang nama khas. Ya. Ketika menyebut iman, nah itu nama am. Ketika menyebut Islam, itu nama am. Kita menyebut ihsan, itu nama am. Nah, kemudian dikhaskan berdasarkan kepada disiplin yang tersusun. Gitu kan? Nah, dinamakan dengan tauhid, dinamakan dengan fiqh, dinamakan dengan tasawuf. Jelaskah? Nah.
Abu Hanifah sendiri pun tidak menamakan dengan tauhid fiqh tasawuf kan. Nah, Abu Hanifah itu tahun berapa? 80 hingga 150 kan. Nah, berarti 150 belum ada tauhid fiqh tasawuf, ya. Kemudian 200 belum ada, ya. 250 baru tercetus. Nah, 300 baru dibukukan. Paham enggak? Okey? Oh, dah. Terus. Dan menghantarkan engkau menjadi hampir kepada al-haq, menghantarkan engkau, menghubungkan, boleh juga kan, menghantarkan ay menghubungkan kita, menghubungkan engkau menjadi hampir. Hampir ada dua makna saja kita sepakat sekarang, ya. Hampir dengan makna pertama, Allah terima diri kita, itu kan. Nah, hampir dengan makna kedua, sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu makna yang kita sepakat, ya. Para ulama ahli sunnah wal jamaah sepakat. Bagi mengelakkan kita jadi apa, ya? Kita terlibat dengan wahdatul wujud kah? Kita terlibat dengan ittihad kah? Kita terlibat dengan al-hulul kah? Nah, itu pendekatan-pendekatan teori-teori kesatuan dengan Tuhan yang sangat berbahaya, ya. Teori-teori kesatuan dengan Tuhan yang syubhah, ya. Akulah Tuhan, Tuhanlah aku dan sebagainya. Itu teori-teori yang kita tolak dari awal, ya. Maka kita memaknakan hampir itu dengan Allah terima diri kita dan sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nanti kamu orang terlibat dengan wahdatul wujud pula bilang akulah Tuhan, Tuhanlah aku. Aku pijak kamu orang, aku ajar sudah. Okey. Jika engkau mengamalkan hukum ilmu yang pertama ini. Nah, jika engkau mengamalkan hukum ilmu yang pertama ini. Apa maksud ilmu yang pertama? Hukum ilmu yang pertama ini, yang dasar yang kita sebutkan tadi, ya. Jika engkau mengamalkan hukum ilmu yang pertama, nah kita guna istilahnya sudah, dasar. Ilmu yang pertama, ilmu dasar. Nah, ilmu terbagi kepada berapa? Mana si Fas? Ilmu terbagi kepada berapa? Lina? Apa? Nah, boleh menikah sudah. Tahu sudah, ha? Okey, ilmu sumber apa Mimi? No. Bagaimana belajar Al-Quran? Bagaimana belajar hadis? Nah, bagus pada orang. Kau bolehkah? Okey, bagus. Okey. Nah, jika engkau mengamalkan hukum ilmu yang pertama ini, hukum ilmu yang pertama, hukum itu tidak lebih daripada dua bentuk. Yang disebut sebagai, satu disebut sebagai taklifi dan yang kedua disebut sebagai wad'i. Nah, faham tak? Nah, apabila kita mengaitkan dengan hukum. Nah, dia tidak lebih daripada pertamanya taklifi, ada 5 di situ. Dan wajib, sunat, makruh, haram, mubah. Dan dengan hukum wad'i. Wad'i sebahagian mengatakan 6, sebahagian mengatakan 5. Okey? Jika engkau mengamalkan hukum ilmu yang pertama ini, ya, hukum di sini maksudnya perintah. Ya, hukum di sini maksudnya ketetapan. Nah, telah ditetapkan, gitu kan? Telah ditetapkan hukum ilmu dasar itu apa? Ilmu dasar itu iman, Islam, ihsan, ya. Hukumnya apa? Wajib apa? Nah, wajib apa? Wajib belajar. Hukum apa? Hukum wajib. Nah, kau sebut terus bah fardu ain. Selesai saja masalah. Nah, hukum yang disepakati adalah fardu ain. Nah, jika kau mau sebut saja wajib ain.
Nah, begitu kan? Nah, itulah yang pertama. Itulah yang pertama. Jadi kita, tuntutan ke atas kita apa? Belajar tentang iman, Islam, ihsan. Itulah yang pertama-tamanya. Faham tak? Nah, kita umat Islam sudah tersilap hari ini. Silap sudah. Pertama-tamanya diajar apa? Twinkle, twinkle, little star. Itu yang belajar, Pak. Enggak. Masya Allah. Nah, nanti anak-anak kita ya, anak-anak kamu orang ya, khususnya. Nah, jangan begitu. Pertama ajarnya iman, Islam, ihsan. Itu yang pertama. Nah, kita istilahkan dengan dasar, ya kan? Nah. Allah, ya Allah. Nah, hukumnya apa? Hukumnya fardu ain atau wajib ain. Ya. Nah, hukumnya wajib. Wajib apa? Wajib belajar. Kau tidak ilmiah, Pak Mizi, tahu kah? Itu sembang-sembang di bawah pokok rambutan itu boleh. Kan? Sembang bawah pokok cempedak itu, pokok manggis itu boleh. Tapi kalau dalam majlis, nah itu tidak boleh. Wajib apa? Wajib ain. Ha, begitu. Ha? Beza majlis ilmiah dengan majlis sembang kedai kopi. Beza, Pak. Okey. Jika engkau mengamalkan hukum ai fardu ain, ilmu yang pertama ini ai dasar, ilmu yang pertama ai dasar iman, Islam, ihsan, gitu kan? Maka akan tampillah untukmu ilmu yang kedua. Katanya, ya. Akan tampillah untukmu ilmu yang kedua. Nah, apa yang keduanya? Ya. Yang keduanya dhabit, siap-siap nanti disebut di bawah. Hikmah. Bukan hikmatnya. Hikmah. Hikmah di sini artinya implikasi, kesan daripada ilmu yang pertama. Nah, itu. Ya, hikmah artinya apa? Implikasi. Implikasi ai kesan. Implikasi atau kesan kepada ilmu yang pertama, kesan kepada ilmu iman, Islam dan ihsan. Nah, itu ada implikasinya. Nah, perhatikan, jika anak-anak itu diajar iman, Islam dan ihsan, nah implikasinya nanti kau tidak perlu paksa untuk solat, tahu tak? Kau tidak perlu paksa dia untuk solat, dia solat saja. Nah, tapi jika tidak diajar iman, Islam dan ihsan, yang diajar adalah twinkle twinkle little star, yang diajar adalah game. Nah, anak itu susah, mau suruh solat pun paksa-paksa baru dia solat. Kan? Nah, perlu ditakutkan begitu, ditakutkan begini, perlu dimarah-marah, kan? Baru dia solat. Kan bangkil kan? Perlu apa? Perlu belanja es krim. Nah, tengok, bangkil bah itu dia. Belanja es krim baru dia mau solat. Kan? Allah. Boleh paham tak? Implikasi. Ya. Jadi katanya, perhatikan. Maka jika engkau mengamalkan hukum ilmu yang pertama ini, maka akan tampillah untukmu ilmu yang kedua. Yang kedua dhabitkan hikmah. Nah, jika tidak paham hikmah, takut kita keliru hikmah dengan hikmat dan sebagainya. Nah, implikasi. Ya. Menghasilkan ilmu yang kedua. Nah, ilmu yang kedua itu adalah implikasi ataupun kesan. Faham tak? Nah, kita pun terkesan bila tahu iman, Islam dan ihsan. Nah, kita pun terkesan kan, Jul? Oh, begini rupanya. Tidak boleh begini rupanya. Kena begini rupanya. Kita pun terkesan. Kan? Jika tidak, hantu saja kita. Kan? Masya Allah. Sehingga engkau memiliki dua mata air, katanya. Sehingga engkau memiliki ya, bukan memiliki. Ini kalau memiliki ini cakap Melayu orang putih ini, memiliki. Memiliki. Sehingga engkau memiliki dua mata air. Dua mata air sumber. Dua mata air adalah majas daripada sumber. Punca. Memiliki dua mata air
Dua mata air artinya mata air itu kita terjemahkan tadi apa? Punca, punca senang. Jangan tulis sumber. Memiliki dua punca. Ya, punca daripada dasar dan punca daripada implikasinya. Begitu. Ya. Yang mengalir menyirami hatimu. Yang mengalir. Nah, dari punca itu punca ilmu ya. Punca itu punca ilmu. Ada dua punca di situ sudah. Satu dasarnya, yang kedua hikmahnya, kan? Nah, dari dua mata air itu mengalir menyirami hatimu, nah, menyirami, menerangi. Nah, boleh saja beristilahnya. Menyirami, menerangi hatimu, hati kita yang gelap gulita. Ya, kan mesti kan? Nah, hati kau terang benderang kah? Nah, gelap kan? Nah, sama saja macam kubah. Minum air dulu. Sambil mengaji boleh minum air, tak ada masalah apa. Sok kok daun je tak boleh. Mengaji tak apa. Minum air tak apa. Okey. Sehingga kata musannif, sehingga engkau memiliki dua mata air punca yang mengalir, menyirami, menerangi hatimu, rasa dan perasaanmu sendiri. Dengan katanya, dengan hikmah. Hikmah dan ilmu. Jadi dua di situ kan. Hikmah nombor dua sebenarnya. Ilmu dulu nombor satu. Ini terbalik. Ya, jadi dobitkan. Dan ilmu didobitkan di atasnya nombor satu. Kemudian hikmah nombor dua. Jadi dari segi sebutannya adalah ya, mengalir menyirami hatimu dengan ilmu dan hikmah. Nah, begitu. Kemudian katanya zahir ya. Zahir ai jasmaniyah dan batin ai rohaniyah. Nah, termasuk menyirami, menerangi. Zahir ai jasmaniyahmu dan batin ai rohaniyahmu. Nah, ilmu itu akan menerangi. Ilmu dan hikmah itu akan menerangi jasmaniyahmu dan rohaniyahmu. Nah, ini perkataan Arab ya, bila dimelayukan diterbalik. Yang sebenarnya adalah rohaniyahmu dan jasmaniyahmu, begitu. Ya. Jadi kita letakkan yang sebetulnya adalah batin dulu, kemudian baru zahir. Rohaniyah, kemudian jasmaniyah. Nah, begitu. Jadi terjemahan ini daripada teks Arab, nah, kelihatan terbalik. Ya. Okey. Pada ketika ini, ya. Nah, apabila sampai di keadaan ini keadaannya, kita bercakap tentang keadaan bermula dengan kita mempunyai ilmu. Nah, jika kita tidak mempunyai ilmu, nah permulaannya kita perlu belajar. Itu kan, mengenali satu persatu sehingga sempurna yang namanya tauhid, yang namanya iman. Satu persatu sehingga sempurna yang namanya Islam. Ya kan? Yang namanya ibadah. Satu persatu yang namanya ihsan, yang namanya adab. Nah, perlu diketahui secara sempurna, perlu belajar. Supaya kita nantinya mendapat implikasi-implikasi seperti yang sedang kita sebutkan. Nah, begitu. Jadi katanya, pada ketika ini, pada ketika kita sudah mempunyai pengetahuan, mempunyai ilmu, ya, dan mempunyai hikmah. Ya, itu. Pada ketika ini, satu, ilmu, dua, hikmah. Nah, kau dobitkan satu dan dua, senang. Tadi kan kena suruh tulis nombor kan. Nah, itu. Pada ketika ini, mempunyai ilmu dan hikmah, gitu kan. Hendaklah engkau menjaga kesucian ilmumu itu. Hendaklah engkau menjaga kesucian ilmumu itu. Nah, artinya apa? Kau terima bersih
Jika kau tidak menjaganya, nah nanti ilmu itu menjadi kotor pada dirimu sendiri. Nah itu maksudnya. Ya. Ilmu suci bersih, apapun nama ilmu. Nah kemudian manusia lah yang mengotorkannya, betul kan? Ketika belajar bawa kereta, bawa motor, nah begitu. Ya, lampu merah berhenti. Mau masuk simpang kanan kena kasih tangan, signal kasih tangan pun kena kasih, betul kan? Nah ketika belajar, nah itu ilmunya. Nah ketika kau keluar daripada belajar, kau naik motor sendiri, kau kona suka hati kau saja, kan? Signal apa signal lagi sudah. Ha? Nah siapa yang mengotorkan? Siapa yang mengotorkan? Kita yang mengotorkan, kan? Nah, bukan kita saja, JPJ pun yang jaga undang-undang itu, dia pun bikin kotor juga, tahu tak? Nah, sama saja. Betul tak? Kenapa? Karena tidak menjaga kesucian. Betul kan? Okey, terus. Pada ketika ini, hendaklah engkau menjaga kesucian ilmumu. Nah, yang kita ada, yang kita tahu itu kita jaga. Ya. Katanya dengan kesucian ilmumu itu dengan mengeluarkan zakatnya. Ini bahasa kerohanian ya. Ini bukan bahasa jasmaniah ya, yang sifatnya adalah fiqh. Nah, zakat itu tentang fiqh kan? Nah, bijiankah, ternakankah, apa? Rikaskah, macam-macam zakat ada di sana kan? Nah. Jadi dalam konteks kerohanian, ya, nah ilmu itu perlu dijaga kesuciannya. Ya, jangan kita mengotorinya. Dan cara menjaga kesucian ilmu itu dengan mengeluarkan zakatnya. Wah, ada zakat ilmu pula di sini. Kemana tuh? Kata musannif. Adapun zakat ilmu itu ialah engkau bantu saudara-saudaramu, dan orang-orang yang memerlukan ilmu itu dengan ilmumu. Nah, itu zakatnya. Nah, sebab itu pandangan ini adalah pandangan kerohanian. Ya, bukan pandangan jasmaniah, pandangan fake, bukan. Nah, rupanya zakat kepada ilmu yang ada pada kita atau menjaga kesucian ilmu yang ada pada kita, ya, caranya adalah membantu saudara-saudaramu atau saudari-saudarimu. Kau jangan mau bantu saudari saja. Jul, Rantau, Mizi, Mangkil, kena bantu saudara-saudara juga, tahu tak? Nanti datang 20 orang ke. Nah, ada saudara, ada saudari. Nah, Rantau, kau mau bantu siapa? Saya mau saudari saja. Wah, pandai kau, ha? Nah, saudara pun perlu dibantu, saudari pun perlu dibantu. Nah, begitu Mizi. Tapi kalau ada lain sikit, kau bisik perlahan-lahan di belakang. Walid, ku mau yang itu. Walid tanya, kau ada berapa ribu sudah? Tiada, Tiada, kau jangan sembang, Mizi. Nah, begitu kan? Kau ada berapa ribu? 20 ribu ada sudah, Walid. Okey. Nah, kita makan kenduri besar di sini. Nah, begitu. Okey. Adapun zakat ilmu itu ialah engkau bantu saudara-saudaramu dan orang-orang yang memerlukan. Nah, bukan saudara-saudaramu saja. Secara umum adalah orang-orang yang memerlukan ilmu itu dengan ilmumu. Nah, gunakan ilmu yang ada pada kita, ilmu dan hikmahnya itu tadi, untuk membantu saudara kita yang memerlukan ilmu itu. Nah, begitu maksudnya kan? Jelaskah? Nah, artinya apa? Artinya mengajar. Begitu kan? Artinya menyampaikan pada orang lain. Nah, itu maksudnya. Nah, seterusnya, engkau sebarkan ilmu itu. Engkau sebarkan ilmu itu dengan jalan ta'lim, katanya. Engkau sebarkan ilmu itu dengan jalan ta'lim. Nah, ta'lim itu apa? Ta'lim itu mengajar, belajar. Ya. Ta'lim ay mengajar, belajar. Dan dakwah, katanya, dan dakwah.
Nah, dua hal yang dasarnya sama saja. Ya. Pedagoginya berbeza, pedagogi. Ya. Kaedahnya berbeza, kaedah pembelajarannya berbeza. Nah, ta'lim berarti kau mengajar, macam Walid mengajar kamu orang. Ya. Salah satu sifat mengajar kalau boleh marah-marah, boleh rotan-rotan, nah begitu bah. Walid selalu marah-marah saja. Nah, belajar, namanya belajar bah. Gitu kan? Nah, dan dakwah, nah dakwah lain lagi pedagoginya. Ya, nanti kita belajar melalui fiqh dakwah. Nah, orang yang akan mengajarnya lah Abuya. InsyaAllah. Nah, fiqh dakwah namanya. Jadi macam mana mau cakap dengan orang, ya, macam mana mau berinteraksi ilmu, macam mana mau berinteraksi sosial dan sebagainya. Nah, ada kaedahnya, bukan main hentam saja. Nanti kau mau dakwah apa, orang tengok kau pun orang lari saja. Tahu kah? Nah, lari itu boleh tahan lagi orang meluat tengok kau. Nah, tengok kau saja macam tengok belacan, belacan pun bagus lagi kan? Tengok kau saja macam tengok apa ikan baja, tahu tak? Kau bilang babi, astagfirullah. Teruk Pak Miji. Kau bilang belacan saja kau melampau bah. Nah, engkau sebarkan ilmu itu dengan jalan ta'lim dan dakwah. Ya. Ta'lim artinya kau mengajar. Dakwah artinya kau mengajak mereka kepada kebaikan. Itu sisi definisi yang ringan. Okey? Kemudian katanya mengajak manusia kepada yang hak. Kesimpulannya adalah mengajak manusia, mengajak umat, mengajak manusia kembali kepada yang hak. Ya, kembali kepada yang hak. Hak itu artinya benar. Yang benar itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Al-haqqu min rabbik. Yang hak itu hanya daripada Tuhanmu. Ya, mengajak manusia kembali kepada yang hak. Nah, itu bah tugas kita. Ya, sebagai apa? Sebagai zakat ke atas ilmu kita. Kerana itulah para ulama memberi komentar dengan mengatakan, ilmu semakin kau menyampaikannya, nah semakin bertambah pengetahuan. Nah, kerana itu. Ya. Sebab itu Walid dari awal lagi mendisiplinkan kita semua, ya, kita semua khususnya kamu orang, ya, belajar, mengajar. Betul kan? Nah, dari awal lagi Walid sebut. Belajar, mengajar. Nah, itulah yang akan mempercepatkan perkembangan pengetahuan. Tahu tak? Nah, jangan pelik bah. Bila Walid suruh baca balik, bila Walid suruh tengok itu, tengok ini, cerita ini. Nah, jangan pelik bah. Itu kaedah supaya kita cepat menguasai ataupun bertambahnya pengetahuan. Tahu tak? Ini kamu orang kira mau ulat saja. Tugasan baru seorang hantar, lain-lain belum. Nah, kamu orang ada masa tidak sampai pun 2 minggu bah. Tahu tugasanmu apa, Mizi? Tahu. Nah, siapa yang tidak tahu ada tugasan? Semua tahu kan? Nah, bagi tahu Makcik Ija. Dia tahukah ada tugasan? Kasih tahu dia, bah. Berapa minggu saja lagi. Tak sampai seminggu, bah. Masa terakhir adalah sebelum 1 Ramadan. Ya. Nah, berarti 30 Syaban kita terima. 1 Ramadan kita tidak terima sudah. Kosong lagi kamu orang punya pemarkahan. Gagal. Okey. Wahai hamba Allah Subhanahu wa taala. Nah, Walid yang pertama-tamanya. Barang siapa yang istiqamah. Nah, kita bercakap tentang ilmu tadi kan. Nah, artinya barang siapa yang istiqamah dengan ilmu. Nah, itu. Kerana istiqamah itu banyak. Ya. Nah, kita bercakap tentang apa ya? Asasnya fikir. Ya. Asasnya adalah fikir dan zikir, gitu kan? Nah, kita bercakap tentang barang siapa yang istiqamah dengan fikir dan zikir. Begitu. Ya. Nah, terutamanya ilmu. Kerana menurut ulama, ilmu adalah fikir dan zikir. Kombinasi ilmu adalah kombinasi fikir dan zikir. Nah, itu menurut ulama. Ya. Dia tidak berasingan. Ilmu
fikir dan zikir itu tidak berasingan di dalam ilmu. Nah, kedua-duanya berlaku. Ya, kau belajar berarti kau fikir, kau amal berarti kau zikir. Nah, begitu. Barang siapa yang istiqamah, nah dengan apa? Dengan fikir dan zikir atau ilmu yang kita sebutkan tadi, maka ia akan mempunyai kekuatan. Nah, istiqamah itulah yang menjadikan kekuatan. Ingatlah firman Allah Subhanahu wa taala. Hal ini disandarkan kepada firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Firman Allah yang berbunyi, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Maksudnya sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahalanya tanpa batas. Surah Az-Zumar ayat 10. Nah, ayat ini terkait dengan apa? Pada dasarnya kita bercakap tentang istiqamah. Nah, istiqamah itu sendiri menuntut kita sabar, betul kan? Sabar saja belajar. Betul kan? Sabar saja kena marah. Nah, kira-kira Walid mengajar kamu orang, marahnya 1% saja, tahukah? Walid belajar dulu, marahnya 50%. Nah, lagi brutal, Pak. Tapi itu zaman dulu. Zaman sekarang kalau marah-marah, bodoh terus muridnya. Kan? Jadi tidak boleh marah. Marah 1% saja, Pak. Kan? Okey, jadi jelasnya sabar itulah kunci kepada istiqamah, ya, berdasarkan kepada ayat ini. Nah, nanti kalau dicari mana ada tulis istiqamah di sini, tidak tertulis istiqamah. Nah, terkait dengan sabar itu sendiri. Sabar itulah kunci kepada istiqamah, ya. Jadi bila kita bersabar, nah itu menghasilkan istiqamahnya kita. Jelaskan? Nah, istiqamah itulah yang menjadi kekuatan, ya, kekuatan kepada sesiapapun yang terlibat. Ya, istiqamah dengan ilmu, artinya istiqamah dengan fikir dan zikir. Selama mana kita beristiqamah dengan fikir dan zikir, maka selama itulah kita terus berkembang. Ya, berkembang, istilah Arabnya dipanggil maqam. Betul? Ya, istilah Arabnya dipanggil maqam. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Sungguh kami menjadikan insan, menjadikan manusia untuk berkembang. Nah, bukan macam itu saja. Ya, 2 tahun 2000 macam kayu, tahun 2015 masih lagi macam kayu, tahun 2020 macam kayu, 2023 macam besi, 2026 mati macam itu saja. Nah, bukan begitu, Pak. Kita perlu berkembang. Ya, 2020 macam kayu, 2020 macam besi, tahun 2015 macam besi, 2020 macam kayu sudah, 2021 macam kapas sudah. Nah, begitu, Pak, kan? 2022 macam sutera sudah. Nah, begitu. Penuh kelembutan, bukan dengan makhluk tapi dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala itu sendiri penuh kelembutan melayanmu. Itu kan? Allah Subhanahu wa taala itu sendiri penuh kelembutan melayanmu. Buruk bagaimanapun dirimu, Allah melayanmu dengan Rahman. Nah, apalagi bagus dirimu, Allah melayanmu dengan Rahim. Lebih bagus dirimu, Allah melayanmu dengan Latif. Masya Allah, tiba-tiba kau mau keras, macam batu, macam kayu, macam besi dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tidakkah itu buruk adabnya? Ya, kemudian kata musannif, makanlah engkau dengan hasil usahamu. Wallahu a'lamu bishawabihi au kama qala. Ya, ada soalan yang perlu dijawab kah? Jam 10 sudah, ha? 9.51. Silakan, Pakcik. Kuat sikit, Pakcik, tak dengar. Ya, pada dasarnya ilmu dasar itu pada dasarnya sumber juga. Jadi kita bahagikan kepada 3 itu supaya kita senang nampak. Jadi pertanyaan ilmu yang perlu dizakatkan berdasarkan kepada fakta ini, apakah ilmu dasar itu saja? Pertanyaannya macam begitu, atau termasuk ilmu sumber. Jadi kalau berdasarkan kepada fakta tu, dua-dua tu kita kena.
Ilmu alat tidak perlu. Ilmu alat tu berdasarkan kepada permintaan. Kan? Jadi kawan tu dia tak minat nak belau udang, tapi dia saja nak main minta kita duk ajak dia belau udang, terserah kita. Macam tu je lah. Kan? Ha? Macam mana, macam mana? Dalam hal ilmu alat, tidak menjadi tuntutan sebenarnya. Kan? Kalaupun mungkin fardu kifayah, kita katakan begitulah. Kan? Kalaupun mungkin fardu kifayah saja. Yang kita duk bincang tentang hukum yang kita duk sebut tadi adalah fardu ain. Nah, yang menjadi fardu ain itu adalah ilmu dasar. Ilmu dasar. Kita katakan sekarang ni adalah ilmu dasar. Ya, kalau sebelum wujudnya ilmu dasar secara disiplin, ilmu sumber itulah yang menjadi kewajipan. Jadi sekarang ni kita dah ada disiplin ilmu dasar. Ilmu dasar itu datang daripada sumber Quran dan Sunnah. Sama saja. Jadi kita menyampaikan ilmu dasar sama dengan kita menyampaikan sumber. Ilmu sumber. Sama saja. Itu. Kita akan bincang minggu depan. Dia ada tu. Baca balik. Baca biskit. Sekurang-kurangnya orang kata apa, pertanyaan tu dah ada jawapan. Makanlah engkau dengan hasil usahamu dan janganlah engkau makan dengan agamamu. Di situ kita akan berbincang. Ya, di situ kita akan berbincang. Boleh ke tak boleh dia? Nanti insya-Allah. Wallahu a'lam. Lain ada pertanyaan? Kak Ya nak tanya apa Kak Ya? Tadi duk angkat-angkat tangan. Bukan Kak Ya angkat tangan tadi? Ada? Ada lah bang. Tak ada apa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina Maulana Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Warzuqna fahman nabiyyin. Waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdinas siratikal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Ada satu cadangan. Ya. Bulan Ramadan. Untuk bulan Ramadan ada cadangan mereka kita untuk daurah kitab Futhul Ghaib. Daurah ni tujuannya adalah siapa-siapa yang tak habis, yang tertinggal pengajian tu kadang-kadang muka surat ni ada 2 muka surat, ada 5 muka surat dia tertinggal. Daurah inilah yang akan menyempurnakan. Kan? Jadi ada cadangan lah. Sebelum berbuka puasa. Bolehkah? Dia pun minta Walid sendiri yang bentang. Minta saya sendiri yang bentangkan balik. Mungkin ambil masa setengah jam ke sebelum berbuka puasa katanya. Untuk bagi yang nak melengkapkan sanad pengajian kitab Futhul Ghaib. Jadi saya sendiri pun tak bagi jawapan lagi lah daripada minta lagu tu. Kita duduk ceria main bulan puasa, petang kita pun gedegum. Kan? Itu lah. Jadi kalau kata kita yang duduk mengaji ni ramai-ramai pakat setuju sungguh, barulah kita letak macam mana. Gitulah. Saat ni kita letak, kita seorang-seorang aja. Pasal insya-Allah Ramadan kita di sini kita bertarawih sepenuhnya di sini. Saya pun tak keluar mana-mana insya-Allah. Dan kita khatamkan satu malam satu juzuk. Ya. Satu malam satu juzuk. Imam kita ada banyak imam. Imam Muktabar ada. Macam imam ada kita. Jadi satu malam satu juzuk berarti kita akan habiskan 27 Ramadan kita khatam insya-Allah. 27 Ramadan kita khatam dah Quran. Jadi mudah-mudahan yang mendengarnya, yang membacanya, yang mendengarnya menjadi kebajikan di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Ya. Amin ya rabbal alamin. Oke, aqimis salah.